Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer pâte feuilletée au blanc de poulet. Alors, pour cette recette, on a besoin de pâte feuilletée, un œuf, trois morceaux de fromage carré comme ça, et de blanc de poulet. Je le fais mixer. Après, je le fais revenir avec une cuillère d'huile d'olive, un peu de sel, poivre noir et l'herbe de Provence. Et les épices, vous mettez qu'est-ce que vous souhaitez. مرحبا بكم في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا pâte feuilletée بالدجاج. شنو يلزمنا لل recette هذه؟ كعب عظم، 4 morceau ات fromage، morceau دجاج ترحوه، تقلوه ولا تشووه، تحطوا الفاحات اللي تحبوا عليها. انا حطيت شوية فلفل اكحل، ملح، شوية زعتر، شوية سكينجبير. انتم تحبوا الفاح تعملوا شنو تحبوا انتم. اذا كان تحبوا الحار تزيدوا الهريسه. ناخذ ال pâte feuilletée نتاعي. Je prends ma pâte feuilletée. Je prends ma pâte feuilletée. ناخذ ال pâte feuilletée نتاعي بالطريقة هذه. Je prends le jaune d'œuf. Le blanc, je l'ajoute au blanc de poulet, là. Et je garde que le jaune. J'ajoute mes 3 carrés de fromage à ma farce. نزيد الفرماج نتاعي الدجاج اللي حضرته حشو مع الابيض نتاع العظمة. recette سهلة برشا، ما تطلبش برشا وقت. Je mélange ça ensemble. نخلط الخليط نتاعي. ناخذ كيس ولا الطابع هذا. Je prends, je vais faire, si on n'a pas ce tampon, on prend un verre ou un bol. ناخذ العجينة نتاعي voilà comme ça. Je prends un peu de farce, le mélange là que j'ai préparé. Je prépare mon plateau. هذا البلاطو نتاعي. ناخذوهم الكعيبات نتاعنا، نحطوهم باش نحطوهم في ال four. On va le mettre au four. Je prends le jaune d'œuf. Après, je prends graines de sésame noir, je le mets un petit peu. نحط عليها جلجلان الكحل اذا كان عندنا، ولا زينه اخرى جلجلان ابيض، ولا تخلوها كما هي. Après, je le mets au four. Comme vous voyez, ça y est, c'est cuit, c'est chaud. Alors je prépare mon assiette. Voilà mes amis, comme vous voyez notre recette, ça y est, c'est fini, je l'ai préparée. Comme vous voyez, elle est magnifique, c'est une recette très facile à préparer, ça prend pas beaucoup de temps. Et en plus, avec une salade, c'est très très bien, ou une soupe, c'est magnifique, c'est un bon repas. J'espère que vous avez aimé ma recette, n'hésitez pas de s'abonner à Cuisine Mali, merci beaucoup. Et mettez j'aime si vraiment vous aimez mes recettes. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا اصحابي وحبابي، ça y est recette نتاعتنا سهله وما تطلبش برشا وقت، مع سلاطه ولا شوربه تحفون عشاء تحفون الاخر، عشاء خفيف ينجم يكون، ولا يصلح ال goûter للصغار العشيه تحفون برشا، مش ديما نعطوا للصغار حاجات حلوه، تحفون الاخ ياسر ياسر recette، وخاصه ديما عندنا الفاضل في الفريجيدير، نجموا نستعمل نحطوا التن في بقعه الدجاج اذا كان ما عندناش، والا اي حاجه اي حشو، راهي recette تحفون الاخر وتصلح ال goûter للصغار، وتصلح نجموا نحطوها عشاء ولا فطور مع اي حاجه اخرى. ان شاء الله عجبتكم ال recette نتاعي وتجربوها في دياركم، وتمشيو ل page Cuisine Malia وتشوفوا mes idées وتشوفوا ال cuisine نتاعي، وان شاء الله نتقابلوا في recette ما خير يا ربي. بسلامه.